Chwng tabuk Agartala ni simi phaiwi puila Udaipur cross khaikha. Aboni yagulo paithago bo tamo dangsu Kuaiphang Bazar. Kuaiphang Bazar laiwi thik je kami o thangnani Birmoni Tripura bini mang kwthwi no naituknani bagwi Khumulwng Press Club tei chwng Korbuk Press Club song chaitokmani. Nainai yango Kuaiphang ni road oro ni simi no point. Yango thik chwng o chomni o phai sok paijak oro amchaini borok rok mui kwthwng phalai tongo. Chwng oro gari khungsa o Khumulwng Press Club ni adong rok phai sok paikha naidi. Gari jeswk thang mansak chwng gari bai thang mansak chwng thangnai. Iko thik obo chomni, Kuaiphang chomni. Yango hwnkha khe borokni, obo hwnkha khe main road. Yango hwnkha khe borokni kami kagwi thangmani tei kaisa lama. O lama jeswk chwng gari bai thang mansak thangnai, er pore hwnkha khe gari thang manliya ni pore hwnkha khe yakung bai himwi, kamini lama himwi borokni huk lama phasing chwng thangnai. Takhuk Birmoni Tripura lai thangnai saltamni thakplaiya watwi o twi lommani yagulo a romnani thangwi boro ha phobjagwi bini mang tabuk bo ha bisingo tongkho. Aboni bagwi tini bai khe 13 din wngkha, 13 din ni yagulo phano tabuk bini mang kwthwi no naitugwi manya kho. Naidi administrative ni borok rok thanglai tongkhana maybe. Jerai ni SDM ni, oroni Korbuk SDM ni borok rok aro thang sogwijak, SDRF ni borok rok, NDRF ni borok rok bo. Chwng tabuk twrwk twrwk bwskango thanglai nai phaidi. Chwng tabuk Kuaiphangni Kayaram parao phai sok paikha naidi, chini malkhung eba gari tei thang, oroni simi thang manliya, thik o lama. Norok yang nugwi mankha ani yagra phasingo gari kaisa kuphur bwskango tongo. Baksa gari yango tongo Korbuk Press Club ni adong rokni. Oroni simi khe chwng chini bag rok, chini manwi rok, juta rok khugwi, chini long pant rok khugwi, oroni simi chwng himwi thanglainai. Nai naidi borokni kami je takhuk Birmoni bo a romnani thangwi ha phobjakmani. Tini bai khe 13 din wngkha, tabukbo bini mangno naitugwi manlaiya kho. Oro chwng koktwma mankha, Korbuk Press Club ni logi logi tongo oro Korbuk SDM ni SDRF team, NDRF team, tai TSR ni jawan rok. Tabukbo rescue choliwi tongo, haiphano tabukbo je Birmoni Tripura ni mang kwthwi manmani koktwma kwrwi. Ta koya tamkha? Duita. Duita. Thik diponi duita, chwng oroni simi himwi lam rwlainai, nai naidi, chini manwi rok yango. Dol da? Dol tabuk bo kwrwi. O je thanai oro tabuk borok thanai to tong nai gede hingke manwi tong tong. Oro malik ang. Tam para kwlai bo? Kairam para. Bwswk poribar tong norok? Ang bo sami aboni ang erni borok ya. Oron borok ya. Phobjaknaini bumung tamo saijaman? Biromni. Biromni. Boyos wngkha na bwswk? Boyos wngjak. 50, 55 bosor. 50, 60, 80 rok kajak. Ayang ki bini nok da tong na? Tongo, nok tongo. Ayang bini nok tongo. Bo aro ki yang para kwchar tongya diba? Tongya, ayang sa tongya. Nok gana wan phobjak kata. Bahai khe sai mankha khe da nukha? Bini bang kanda go ha kok khe ha singjak ya bo. Man ya phle. Bo phobjakmani keb de nukha? Nukya phle. Bini bihik, bini logi song. Bini bihik khe nugo pho. Bini bihik sama go. Norok parani borok no naitugwi kha waisa phano. Naituk jao wai chwng bang naituk pai jao waini wai tha biri sla rok birok rok khe thusu nai pai jao. Harok khulwi janai khe. Khumui ya bono nai u. Khulung uisa uisa tongo khulung. Phura kung no ha ka phai ni singjak muni bono lai. Tabuk sab sab phaikha police phaikha na? Police phai thangna darkar rok phai thangna hwnle. SDM ni borok phaikha? Phaijak pho. NDRF ni borok phaikha? Phaijak pho. Phai thangna pho. Nong oro khe tei harok kwagwi kuno khoti rok dangkha? Khoti lai wngya bo keha wngkha phe khoti. Ha kwagwi. Bo keha ha kwagwi mang. Koi din kakhna? To khale ei sapta kaja. Dui, tin sapta. 12 din kakha ble. 12-13 din. 12-13 din ni mongolbar. Bini bwsarok da tong? Kwrwi. Bwsarok banjima, banji. Borokni parani simi obono ayango thangmani lama. Malkhung thangwi mayani bagwi himlaiwi tam kiphil kacha. Chini Khumulwng Press Club ni president, naidi, thalik bwtang twijak. Tai bwswk hachal ko? Chalkho. Chalkho. Himwi mang ma thangnai na? Aste khe ma thangnai phi himdi. Bini nok kha ayango no da? Bini nok thaigo. Oh, ayang tai bwswk nok tong? Nok ipha lama kana kana tongo. Oh. Thang kunui tongo. Bai khe sai mankha je Birmoni Tripura phobjakmani ha? Bwkhlai abo ha phwkjakmani khlai ang tau bono bwsai sai khna rwjak. Tau sarna, kotorna sai khna rwjak bwle. Abo bo soitani somoi derga, abo banaini thangmani. Banaini thangmani derga, mungla bandini ya de. Mungla bandini ga banaini thango bo. Banaini thangmani se bo jal khungha, gojal khungha, abo brajak. Abo brai kwlangwi bihikno khe mai songdi hinwi sai kwlangwi. Bihi bo thang khoi thangha. Bo khoi thangmani dara se, abo bo buphang tanani hinkhe bandar go buphang kaigwi ana rwnani bagwi. Buphang kai ana rwnani bagwi se buphang tanani thangmani. Tei kiphiliya nogo? He? Tei nok philiya? Tei philiya. Akhe o hapung kwchar derga buphang tanani thangkhe ba, hapung kwchar derga kwlai khe waisa ha wa kuphur khlai udis manya chwrai hinphano phaimiya bono. Bolai bolai bura ya kho. Parani borok naitok lai kha na? Koi din naitok lai kha? Naitok kha. Ang khai aidro he ani bagan bo he abo hawa bo kwlai jak phlai. Hawa kokhlai jak ani ba bo, abo bagan, lobar bagan. Abo ani bagan hawa rok de kuhela hin thangnai bini se. Abo ani khlai kwmwi kwlai go. Ani bani bwphayungni abo jamrwi. Bo ani kwmwi kwlai go. Ebo khlai bo ang thangnai bini se nwng kwmwi kwma laha. Kwrwi kha, ani sakle ang watwi bukhurjagwi. Bwsarok kwrwi nya? Bwsa kwrwi. Borok simi no khoroknwi tongo? Watwi bukhurjagwi para phaigwi, ubono, ubono, ubono sagwi thangwi nailai mini se. Maliya? Maliya, oro hinsa maliya. Ani palok thangbai soka, ang yango kamini borok bai kok sai tong sini. Chwng bo haino long pant rok khulogwi, lama hamyani bagwi half pant bai kheno tak bwskang phasing thanglai tongo. Naidi, bwskang borok sogwi kha. Ang phat phat dobwi thangwi borokno swlabwi yan tabuk. yango bike tubna phan tubui manya. Naidi lama bwswk hamya. Obo lama kwtal kwtal SDM ni borok rok eba administrative ni borok rok phainani bagwi tei kisa lama hokjak kana, yang rogo tanjak rok kwtal khe. Baksa jaga khe lama kuakjak watwi phaimani bagwi. Belaino doui himwi tongo ang ani palrokno swlapnani bagwi. Chwng tini Khumulwng Press Club ni executive, Korbuk Press Club song miyani simi takhuk Birmoni Tripura ni mang kwthwino recovery khainani bagwi rescue samung chengkha SDM office ni NDRF team rok bai, TSR rokni jawan rokbo tongo. Chwng aro join khainani bagwi bwskang tini phailaikha. Chwng khnakha 1-1.5 kilometer himnani nango hwnwi, bwswk jora twi himna nang tabuk chwrwk chwrwk thanglai tongo ta. Joto jaga se ha kuakjak na yango. Hi kwnai. Joto jaga ni chikon chikon hatai kuakjak. Tangwi abo joto jaga no aswk ha, hani hatai kuak rok kuak man kwlai khna. Ha norom man bagwi jana Bangla rok da phai. Ani mote khe o ha kosom thogwi o norom khe ai kakhai thangkha ta je ma ha kuagwi. Waisa tola o ongkhoro, waisa saka o kasa o khe chwng thanglai tongo. Oro bo naidi tei kisa bwswk tei kotorma khe ha kuagwi thangkha, lama khaksa se tongrok sio naidi. Bwswk chal khosang ang tabukbo saimaya kho. Thanglaina tongo, thanglaina tongo. 1 kilometer ni sai kwbang to himkha. Oro bo haino hai naidi. Bwswk kotorma khe oro twi phaijak. That means hatai kwcharni twi yorwi obo ha, yangni ha belai noromni bagwi kakhlai bai khena. Joto jaga se kakhlaijak naidi oro bo. Lama lumu se kwrwi kha belai sakor. Khaksa oro bo haino hatai kuakjak. Haino hai tola ongkhorlai tonglaikha chwng. Naidi, yango bo kotorma hatai kuak khlaijak. Yango bo haino hai. Lama himtwtwi video khaikha hwnkhe kisa disturb wngo hwnwi continue recording norokno phunugwi manglakha. Kwcharo je nangmani point point jaga rogo simi ang bathak bathagwi video recording khai tong haino hai belai hacham kuchukma. Chini logi bo chini personal bag tongmani bagwi belai khe chwng lenglaijak. Belai lengmani bagwi kok sanani kisa problem wngkha. Hani bagwi ang kok saya phano video jeswk mansa continue khai norokno phunugwi tonganw. Naidi chini lama. Hi bwskango kokai mokai khe thang soikha. Yang bwskangni lama. Nwng bo tanwi kiphilmani na? Tanwi kiphilmani dara. Tini simi dak tanmani na? Oh, tini simi tanmani. Parani borok? Oh, parani borok ba. Sidi sini bono phobjaknai no? Bo jaga, phu jaga, chwng bono saimaliya. Tab sini una parani borok ba? Parani borok ba. Para kaisa no? Chwng kaisa no borok tei chwng kubai phang tongo ta. Ogo TRPC colony o tongo. Bwswk poribar tong yang? Yango tongna bwle 20-30 poribar. Maya khuna takbo? Ota phano kono maya kho dara. Thik ase, thik ase. Leng twi twi phano. O ma go, bwskango teibo hatai rok. Kuwagwi thangkha da hwnai, na kwlwgwi thangkha da hwnai, belai kirima singsa bwskangni mangpili. Biyang twi thani ang lama phalmaliya, huro nok tongo naidi. Bini nok kuwaktwi kuwaktwi. Bwskango tei kisa ang mangpili phunukgani naidi, zoom khlaiwi. Bwswk khe ha tolao kwlwgwi thangkha naidi. Ani pal rok yang thangkha na, ang yang agok siwani tak twrwk twrwk. Himnaite himnaite chwng last obdi phaisok bai kha takhuk Birmoni Tripura ni nogo ang phunukgano thik yang hani, yagra phasing obo hwnkha khe je ha phobjaknai takhuk Birmoni Tripura ni nok. Thik yango phasingo kuwakmani jaga rok nugwi mankha na ang camera nainaidi yang bo kwbangma kuwakjak. Yang twi ongkhorwi chwng swrapsa lenglawi je spot phasing thanglainai. Puila khai bo jal swngnani hinwi thango guargo. Guargo jal swngna thangmani se. Bo watana de thangna tma de wngha. Bo nang siya. Atma salangya? O guargo se wat, o jal swngnani thango. Amtwi hini salang tana no? Are salango. Ano khlai mai sung saudi. Are sai klango. Oni khai hadrum wngkhlai. Twi bangnwi wngkhlai, ha bru wngkhlai, hwi ani sori hwi wngha. Oni ang nukse haya haya hagwi maitwk phungkhlaiwi thang ringkhlai le supailiya, manliya ang. Ani khe para ga thang sai kha. O aphuru gudum sangkha ta abo khe bo ma hai jora phungo da wng na sarigo? Aidrogo, soitani somoi go. Phungo? Phungo. O, hwnkhe bo phung ajir siri nono mai songchok di hinwi nai aro no hinwi thangkha ta haida? O. Hwnkhe nwng aphuru gudrung sa khorang khnamani yagulo hwnkha hwnkhe? Twi bangnwi bakjago. Ani khe haphuru wngwi haphung kupri khlai khlai sori hing wng haplang. Nini? Jabui ari wngya ani bura yaksero thangwi tini tmui ari wng halai. Wngya kho nuksa haga ang maitwk phungkhlai thang ringkhlai kha bwle o bura bura. Bo jaga ringwi khe sa hwnkhe nwng abo? O hapungo, o bang korigo. O, a jaga nwng je o bo je thangmani, abo thangmani khe nwng saide man bo o jaga no arom no hwnwi? Oro go thangmani le nujak phle, ujang bulung thangmani nuya phle. O, aswk jora khe nwng nuhur kha ta? O, je o bang yaphang jora nukhung phle, ujang bulung thangmani nuya phle ang. Hwnkhe nwng olo bono o je grum sa khorang mani ya pore, nwng bono thangwi naisuni kha, rihin kha ta? Rinjak phle. Hwnkhe rihin man pore bo khorang khorang yachak liya? Echa ya khlai ang arni phaiwi, para go thangwi. Para go le kasouliya, para lama odego thangwi borok bai malaiyo, borokno sai rohogwi, o swkang phaikha phle nogo. Hwnkhe aphuru khe nok thanglai kha aro? Oroni khe bo thangwi para go thang saiwi, parani borok phai oro truk phaikha phle. Oh. Oro truk phaimani manliya phle. Oh, wa watwi, wa bo watwi khlai, oro truk phaijak manliya phle. Oh, hwnkhe tabuk phano manya kho? Manya kho phle. Tokni to manya kho. Ang le bwkreng kong phani nam so jao khle. Bekreng kong sapano nini bwsai ni naina muchungo. Oh. Mungwi ya siphak so ha. Naina muchung phle. Mungwi bwkreng pha kong ha naina muchung phle ang lai. Tabuk hapangni bwkhaktwi montri phano hwnkhe sorkarni borok rok khe phara phaikha. Borok le phaijao phaimani lai ano saiphang kok ani bai sana ang buju manya phle. Hwnkhe omo hai je birman wng tongmani sorkarni bwkhaktwi hai khe ba montri rok phaiwi mungsa phano sara saphaikha nono? Sajang kheno ang buju manya. Phaikha montri rok? Phaile phaijao. Oh. Bok samno ang buju manya, phile bok kok ani bai sano ang buju manya. Hwnkhe nini khe norokni nukhung khe nini bwsa bwtwi rok khe toro tong? Kwrwi. Ani bwsabo kwrwi, bwtwibo kwrwi, je kwnwi bura buri. Bura buri? Hwnkhe norok tamo khe chalai tonglaijao? Ai, jurok chaja phile. Bo koto dingo, ochai bo kisa khlai teigo bo. Kon jaga man teigo rang rasa so, kon jaga man teigo 200 so, abtwi rok bai chai tongja phile chwng. Khe huk rok khe khate khlai? Huk khlai jao mai. Tong kai bisi khai? Twi ha ni kisa bara tongo, nai huk bo. Oh, huk abo je chini ukologo nukmani abono? Je abo. Oh. Mai tong ha ar kisa mai sibrwi se wngna. Tong ha. Omo khe nini a huk rok khe kuak liya na? Kaham no? Huk le kuak ya. Huk le gang kwrwng se. Tabuk nwng khe hapangni bwkhaktwi sorkarno nwng nini tamo sanmung? Mahabo saya ang, ang mahabo siya aro. Jani je khatungma simi. Ang sorkar rok je khlai twi khe de tong sinai. Oh. Yang tija? Yang khe twi sibla he. Twi ma kaphiknai? Mane twi nangyawi tai lama kwrwini thangnani. Obo khe bini pukhri da kwlai, abo nok malikni, bike? Obo. Mane o bai, pan rok bai thang khe. Mane ar thangbai nai ta. Mane bodo. Jal tubuwi phaio ta oro, jal kudal tei da tongo do, bono oro kaitham item tongo do. Hwnkhe kudal bai jal khe oro berajak mankha. Boro? Aro o bang jaga bang ya tongo. Jal bai? Da, jal bai kudal. Da mising. Oh. Da mising bolte chwng tam sonde khlainai kha bo water thangkha. Twi yaktano bai to wa nangnai bi. Yang yang kak khlainani bagwi. Okay, da. Hwnkhe jora no bo ayang di thangkha. Ayang kisa subida tongo do, ui ko ayang chwng landslide wngna hwnwi bwrwi kasu tongo aro. Bui thang thangna hwnwi. Ayang twi nong twi bujo thanglaio hwnkhe. Naina bagwi. Khe abo age hwnkhe borok thangmani lama rok tongna, aro wakung ni. O lama kwtal khe se ma swnam kwtal na. Tai lama kwrwi yango. Twi kinar kinar abo lama kwtal khe kamini bororok eba press club ni bororok swnammani lama kwtal. Thangphuru to thangano kiphil phuru bai khe o mura no kasanai saimaliya ta. Drain kisa khurtwi kudal tubujak. Oi. Rohdi, rohdi. Rohdi, wireless. Saka o je nuhumani abo hwnkha khe bini nok, abo khe bini phiyokmani jaga, pukhri pan hwnwi mano, lungo kwcharo. Watwi phai twi lomwi, bini pukhri no bo twi laimani kati rwna hinwi thik o jaga o jal chakna hinwi. Ikoro naidi jal bo kaisa kwlaijak. Wngkhana bo wa tanani thangwi yang phasing thangkhana. Gayang thangwi bo ha phobjakmani kok ta. O tangor dwkhwi khajak. Abo khe bui yang thang thang ble, khe yang han bo pakhan tong kho. Khe bui thang twi hini ar kasi rwmani kok ta. Tabuk yango harwak dana hanorom. Hanorom tong kho tak phano. Hwnkhe public thang thang ble nai bai khe thwika. Thangna mano chwng tabuk? Kisa careful khe thangdi. Naiganai. Twi yang risk. Phaidam ayang thangna mano? Ayang tola twi thang mano chwng. Mo just kuagwi thangma se. Tola pathor se. Mo just kuagwi thangma hwnkhe bo orono kwchai tong khuluma kok se. Kwrago ya bo noromo no kwchak kha hai se. Bo oro swngnai oro oro. Orono orono. Bwswk uanama singcha naidi. Hoito ayang phasing kuagwi thangphuru bo khaprum kana yang phasing bo oro kwlai kha. Bwswk kotorma chwng o ayang tola o thangnai tisa tola o. Bwswk kotorma hatai kuagwi phaikha iko yang ni simi. Bwswk kuchuk obo naidi. Thejak ma hing thangkha ta. Thejak thangkha. Thejak ma hing thangkha twi ta. Mane chini Tripura kok bai khe morang hino ta. Belai hakor kuthuk no hwnkhe morang hino ta. Hwnkhe o twi bai o twi ni level mane sak kusu ni kusu ta. Pura sei, pura botok sei, pura best view. Naidi yang, ani yang bwskang phasingo nugwi mankha norok. Belai khe kirima singcha, ani background to norok bwswk jati nugwi mano ang siya. Chwng jotono nailai tongo tabuk. Khumulwng Press Club ni phainai rok. Naidi. Tola o belai kuthuk bwswk foot saimaya. Ayang tola o chwng thangnai. O jaga o no takhuk Birmoni Tripura phobjagwi tongwi mano hwnwi kamini borok khaklai tonglaio. Chwng ayang tola phasing thangwi ayang ni mangpili bo phunuknai norok nai tongdi. Gunda rok, gunda. Parani borok rok hatanai rok phai tongo tabuk. Bo Bangla phaimani hai khe ma tong khana, kwlaina phuru. Obo kok phaikhe paikha. Twi si yori tong khubla bo, obo kuak manta jephur phano. Chini yakung khali jotono. Kamchwlwi rok long pant rok khulok lai chwng yang bisingo hablai kha tabuk. Naidi lama dongor beser twi. Ayang o sogwinani bagwi. Phasing sakani simi je mangpili phunukmani. A tola kuthugo chwng thangwi tongo. Belai risk ni samung. Phiya phaikha phaikha chwng abono naithanani bagwi. Eba bini mang kwthwino naituknai rokno chubachu khaina bagwi chwng tolao thangwi tongo. Lama belai hamya. Hai, dangsu. Twrwk twrwk phai dangsu. Juta kaija mano ba nang? Oh my God. Ani bwskangni borok thangbaikha, swlabli ang khai. O da Manos, nwng juta slip khaina naidi. Yakung bukcha sao. Naidi, belai rimi bo. Video khaimang khaimang ang da kwlai thangno saimaliya tini. Sekor. Yang phainai. Nai twi yang twi running choli tongmani bagwi. Obo rimi wngkha ta. Obo lama ya. Ekdom dungur beser twi chwng phailai tong naidi. Saimaliya ande sorai jakhani ke. Oro khe bai khe ongkhornai se. Yang romwi thasi de. Bupang romwi. Tong juta ma khulukha. Abo dang so sen khuluk la. Da abo sen dagra na. Ya, ya, bo yang. Ayang narni. Yang narni si han yang saki. Bisa saki. Ang phaimani khe video khaimaliya naidi. Bai khe thana nang. Oh mago. Wa kwpla rok. Belai rimi hor tu tong tong. Video ni frame belai hamya wngnai. Lama belai risk ni bagwi. Yakung bo harpek wngjak rimi. Mago. Kajaknai jaga se kwrwi kha oro. Yang twi thang manglakha. Yang twi thangsin. Sogwina naikha chwng. O, sokpaikha tola. Naidi. Naigadi, naigadi yangni footage. Mwswk kuchuk. Naidi, u saka twi chwng. Thasingo naharmani. Obo jephuru phano kutuk mano. Bike ang tola ta thani obo jephuru phano kuak mano ha norom le bo. Obo norom ha norom ya da bo. Chwng tolao phai sok bai kha naidi. Ani alkukni mangpili. Bwswk kirima singcha, bwswk kuchuk. O tolao phano tongwi mano takhuk Birmoni ni mangpili hwnwi kamini lukurok khaklai tongo. Yang guri phunukgano obo twi hinkhe chwng phaimani lama. Yang phai tek chwng bwskang phasing thangnai. Naidi bwswk kirima singsa mangpili. Bwskango press club ni colleague rok chini thanglaikha. Chwng yang twi mangna thangnai. O samai. Bapre, tei hwnwi nungya samai no tongphai godal badal khe malai phai. Kwthwi bahai to manya. Hai phano je sondeho khaima korono. Kono twi kwchwngmani bo chwng kono, chwng bai, 20 tarikh no bo gothona wngo. 20 tarikh 6ta ni somoi no wngnai. Je mo kuak phuni, kuak khe phuni hai khlai, erpore bihik thangwi saikha chwngno, e hai hai obostha. Hingkhe chwng Aphuru kheno saimani logi logi da phaikha bahai. Chwng soi sat jona phaijak. Soi jona, soi sat jona pa, aphuru watwi no watwi. Watwi tongma bising twi no. Chwng bai so kirigwi okharak ya, mose kuak jang khe bo chwng bai kiri okharak ya, ar kuak no. Chwng bai kiri okharak ya khe bini time dina budbar, 21 tarikh. Chwng parani borok joto khlai kha, okha khe chwng omtwi no okha khe. Pura twi rok de kuchuk thangnai, ekdom pura tola digi thangnai kha. Kono kwrwi. Kwrwi, kwrwi. Kono bahai rok maya. Bahai rok maya. Hingkhe tabuk je Korboni press club, press club rok bo phaikha. Haikhe oro bo chwngno bono chwngbo kisa parani borok wngwi tini para khungthamni borok phaijak, Srikanto parani, TRPC colony ni, haikhe Kuwaiphangni tin charta para mili phaijak. Chwng khwnabo phaina abar, chwng Kairam ni bo tongo, ang khe Kairam parani. Hwnkhe norok khe manya sak, manya sak chesta khainai. Bini abo to bahan to tongla khana. Bekeni kungsa phano chwng mande manwi hwnkhe chwng bono naina nangwi chwng. Obo khe nwng khe bahai khe uansuk sombhob da no rutugwi tikhlai khe mano aswk je hapung kotorma kuwak kha. Obo to 100-150 foot hapung tolao chwng yango phaikha. Erpore aswk bwswk kuchugo. Tobo je phari mantwi nai, nailai sini chwng tongo hapni. Jete maya khe tamo khaisi nai ba. Chwng chini pharimani bisingtwi chwng saitok sini nainani. Hingke oro je kamini borok rok to khlaino tongo. Khlaino tongo. Hapangni bwkhak tei mungsa se kebo phai de nai phaikha je obono initiative de nahakha. Phainai phaijakya kho. Phaida bo phaigo thango, phaigo thango. Bo oro ni, oro tong tei sini nai khlai nai, oro kono bo phainai phaiya kho. Oro naina bo kono muksa phaiya. Omo modi no khainai, omo khainai sanai kono chwngno chubachu bo rwya. Hingke chwngno kono jukti bo rwya. Obo khe bini bihik je samani kokno rwgwi, kamini borokno samani rwgwi, orono boni mang kwthwi tongo. Hoito ba confirm ya, confirm ya chwng 100% bo rwi manya. Tongkha hwnkhe ba yang tola phaising, tolao switch gate tongo, aro rok pho mang kwthwi mankha mo. Hwnkhe kosogwi thangkhe? Kosogwi tumuno thangkha hwnkhe. Hwnkhe tumuno kosokliya. Chini Tiprasarok to muiya phaichao, bolongni mwkhwtwng thaikwthwng kwbang kukno phalo. Watwi thangbai mani yagulo chwng sai mano kwbangma no mwkhwtwng thaikwthwng kholjaknani bagwi o twi twi kwbangma borok thangkha. Khe bahai mwnam rok mankha mung le. Hade ba? Tabuk phano kwthwi thwimani amtwi kuno bahai mwnam rok maya kho. Maya kho, mane kwthwi bahai rok chwng manya kho. Mane chwng manya phano oroni local borok no mankha, hwnkhe to information wngkha mung, update wngkha mung, chwng sai manbai kha mung. Kwthwi bahai manya mane tamo bo er mane kunu kaisa jaga o hakor rok phobjak tongkha na. Hwnkhe specially nai naimani o hathai simi se tongwi tongo. Obo kwcham age twiyari hai ta obo twi. Obo khe yang twi se twi phaio na age? Age obo twi phaio. Hingke tabuk tamo khe obo bam wngmani lo thejakma hai hingke yang na twi se twi. Obo twi landslide hai wngmani hai wngwi obo kwphwngmani yagulo se 50 meters hai hakchal obo twi khe twi kurugwi tabuk phaimani kok hingke. Hai de ba? Hingke so chini puila chini chaitokmung obono no swkang bokhogwi nai naigrano. Bwswk man manya nai naigrano tamoni sase nai. Bokhogwi nai naigranai bwswk jora phan tong sak jora. Nini bo bahai eko tong je manano da man glak. Do, obo belai kwrak nwng question khlai khibi kha actually. Obo actually tamoni sasinai. Mane nini bwkhao bahai, mane bihik je samani kokno rwgwi tongmano nai naikha hwnkhe bo orono. Taisano sakha, bihikni kokno rwgwi naikha hwnkhe orono. Hwnkhe tumi hwnkhe to kwthwi mankha mung bwle, obtwi hai ta uansukmung. Hwnkhe bihikni kokno rwgwino kami amchaini borokrokni kokno rwgwino confident obono wngkha na hwnwi hwnkhe uansukmani kok ta. Orono wngkha na hwnwi. Kamini borok borok hwnwi tabuk omo je khulaimani, je bo salni simi oro phaiwi chengjakha. Tini bai khe to chwng tini bai salnwi hai kadrok. Je thwimani, je gotona wngmani khe koi tarikh o abo gotona? Obo 20 of September, August. August, 20 of August ni simi patimung patimani, tini bai hinkhe abo 13 days, 14 days kawi tongkha ta, tini bai khe 14 days in total, hati barnai wngkha. Omo belai khairokma singcha kok je khoroksa bo bini banni twi kasuna hwnwi phainai, watana hwnwi thangphuru omo hai khe aboni oro phai je nukphaikha amo mokol bai nukmani tei camera nukmani bai mar kheno pura difference tongo. Norok camera o jeti nukmani aboni se teibo kirima singcha soi soi phai nukphaikha hwnkhe. Je poristiti phai nukphaikha amo possible bo hwnani ya, impossible bo hwnani ya. Omo daily 100 jon jodi borok labour thepa phano, daily 100 jon labour thepa phano omo 20 din, 22 din, 30 din phano omo kunu saimaya kho tabuk. Hwnkhe bini mangpili to orono phobjak hinwi chwng jotono kha khai tongo. Haiphano tabuk khe Korbuk Press Club ni chaitokmung bai tabuk para ni, para kainwi ni borok rok oro phai jotono chubalai tongo. Hwnkhe phiyaba tabuk sak jora administration ni solid help tabuk phano maya. Aboni bisingo sanani muchungo je chini Tripura state ni jara leader, jara politicians, jara political parties de bini themrang rok, borokni samung sudu political eba election phuru simi kaham kaham kok sawi nai, borokno kaham kaham muchungma phunugwi nai simi abnani ya. Omo hai jwngjal somoi rogo borok akugwi phaina nang. Omo hai somoi rogo jodi akugya hwnkhe hi nini o je area ni borok rok bahaino nono pura trust harinai. Hingkha hwnkhe je baba ekta condition wngwi tongkha omo, tabuk ni to actually pura flood situation wngjak whole Tripura o no. Hingkhe je administration bai je Korbuk Press Club salaimani koktwi bo haino haino, jehetu whole of Tripura se mohai flood situation, hingkhe tabuk to aste aste relief camp rok bahaino pura yakarwi borok thangma arombo khaibaikha. Hingkhe kha khaio je ultimately pura administration ni theke pura solid step nahajak thung. Hingkhe aboni ul swkang bahaino je political leaders, je susu political leaders simi tamba, social organizations tongo, cultural organizations tongo, nini cultural organization samung tamo, nini bahai khe culture no mwthangnani, nini bahai khe social organization samung tamo, nini bahai khe society no kaham thasing naharnani. Hingkhe omo hai somoyo norok jodi bwskango jora akui phaiya hwnkhe, omo belai no chaya khlainai, omo joto, omo belai no hamya sijaknai. Omo kaisa kaham sujok plus special family ni bagwi bahaino belai no hamnai je o family ni borok oro just maknwi sujok bihik bwsai tonglaimani bwrwichwk bura wngkha. Bihik saimankha je bwsai tai tonglakha, ba bwsai tai kwrwikha. Haiphano bihikni muchungmung yasi kaisa phano nukthung, bekreng phano nukthung, o belai khairokma singsa. Bihik bai kok salai phuru bahaino saimankha, bo tamo sanai saya, bo nijin saimaya. Actually naidi, chwng to tabuk chwraikho hwnwi mano, ani gana o kamini borok kwbangma tongo, borokni amchaini borok tongo. Borok teibo kaham khe saimano bono je patimungno. Ang je saimamani, ang je feeling khaimani khe obono. Ani nokni aming khoroksa, swi khoroksa, tok masa kwmamano phano se chwng. Mane maya sak sapung biporsa ekdin duidin naitugo. Borok kwthang khoroksa kwmai thangmani. Tini bai hwnkha khe 13 din, 14 din wngkha. Tabukbo bini mang kwthwi to mannani abo hai kuno koktwma kwrwi kho. Nugwi mankha na chwng aboni bagwino phai sok paijak. Bini bihik simi ya, bini takhuk bukhuk tongnairok. Thwikha to jotono saimano ha phobjak kang kang aswk hatai kotorma thwisinaino. Phiyaba bwsaini mwkhang eba bwsaini bekereng kongsa phano thwiya tongsani nuklangnai, nailangnai. Abo hai je swmai tangmani, a kok thaisa baino chwng tini oro phai sok paimani. Ba tini Korbuk Press Club song, Khumulwng Press Club song chwng nok huk yakarwi oro phai sok painani. Je bobo hai condition o bwsaini yasi kongsa, bwsaini bekereng kongsa nailangya sak ang thwiya. Naidi, o je flood ni time o Tripura o 30 ni sai kwbang government ni je record onusari hwnkha khe thwikha. Aboni bisingo jotoni mang kwthwino naitugwi mankha government, recovery khaijakha. Phiyaba takhuk khoroksa je oro Julaibari amchaini, Kwaiphang amchaini takhuk Birmoni Tripura. Bono tabukbo 14 din kakha naitugwi manyakho. Obo Korbuk Press Club song, Khumulwng Press Club song ba borokni kamini bororok naitukya hwnkha khe government ni khe responsibility kwrwi diba? Oroni je local MLA, local MDC, local montri borokni responsibility kwrwi diba? Ang thachingno sakha, nukhung khungsani toksa masa kwmai thangma se nokphang o toksa masano, o bini swi masano, bini aming masano naitukmaya sak naitugo hwnkha khe borok khoroksa kaham kwrwng. Bo huk khaina phaimani phano wngthung, bo twisao aromnani phaima phano wngthung, watanani phaima phano wngthung, bo borok. Bono chwng naitugwi tikhlaina nangnai. Tini chwng koktwma thumnairok tangwi oro yagrwna nangkha hwnkha khe, obo khaksa dige chwng explain khaina thangkha hwnkha khe, government obono soi jorao nangmani step naharyani bagwi chwng tini koktwma thumnairokni samung yabo chwng oro spot o phaiwi gudal kongsa nawi bono naituknani, bono rescue khainani, bono recovery khainani. Phiyaba chwng tini phainani baddo wngkha tei mungsa lama kwrwini bagwi. Naidi, teibo obono karibo teibo sajaknai kok hwnkha khe chwng koktwma thumnairokni bo koktwma thumnani simino, koktwma awaimung khainani simino chini samung ya. society o chini kotor responsibility tongo. Chini samungni bisingtwi, chini kokni bisingtwi society o bobo hai effect phai tong, chini koktwmani bisingtwi, chini content ni bisingtwi bobo hai effect phai tong, oborokno bo chwng nasikna nangnai. Chwng nugwi mankha, Santi Bazar o no sat jona ha phobjagwi thwimani. Kisu kisu chini content creator rok hwnkhe YouTuber rok da hwnai, blogger da hwnai, abono twi comedy khaio, jokes khaio, social media o viral khaio. Keboni borok khoroksa thwikha, buma bupha hao phobjak thangkha, nok khungsa thwibaikha, abo ki chengra kok diba, abo social media o abono short video khaiwi viral khaijaknai kok diba? Ani nukhungo khiklai naina nangnai abono, je ang abono hamya word bai hamya content swnamwi social media viral khainani. Bwswk je tomung chini Tiprasa rokni, chini content creator rokni, joto content creator ya, abo joto social media blogger khainai abo ya, kisu bororok abo hai khe tabuk khlai tongo. Ang khe borokno koinani muchungo phaidi, obo hai nok nukhung rokno parani bororok sapung hopung chakya, chaya nungya kwrwi, borok tangya khe ma chaya, chwng haiya. Je chwng salsa samung khaikha hwnkhe mas kaisa achugwi chanani, sapta kaisa achuk chanani. Borok samung tangkhe se borok ajinani, borok mairung painani, borok hati wngnani. Phiyaba borok samung yakarwi tini o jagao chini takhuk Birmonino naituknani bagwi phailai samungo yagrwi tongo. Obo borokni samung ya. Obo government ni samung, obo disaster management ni samung, obo SDRF ni samung. Kintu borok khlaiyani bagwi, borok obono importance riyani bagwi, chwng tini obo hai khe kamini borok yakma rwkha, press club rok yakma rwkha. Naina di belai khe kha khamjaknai kok, chini Tiprasa YouTuber rok, chini Tiprasa content creator rok, chini Tiprasa blogger rok. Kaisa kaisa pukhri kotorni kasing thwima se breaking news kotor kotor wng thango. A kotor Matabari ni a kotor thwima se breaking news kotor mang thango. Chini Tiprasa oro 14 din kwlai bini dead body mai obo khe chini bagwi nangmani kok kotor ya da. Oboni bagwino chwng o parani borokni simino dayokto ya. Chwng Agartala phan tongdi, Jampuijala phan tongdi, Mandai phan tongdi, je ja phan tongdi, khoroksa Tiprasa phobjakmani obo ani babuni soman. Ani kakani soman, ani jethani soman, ani nokni borokno hwnwi mo uansuknai chwng. Oboni bagwi chwng bono naitugwi mannani bagwi oro phaikhe simino bono naitugwi mano haiya. Nogo tongtwtwi chwng condition create khai mano. Government no pressure create khai mano. SDM oro spot o phai, DM spot o phai, NDRF team spot o phai, bono manya sak nogo kiphilya hwnwi bebosta khainani abo chini koktwma thumnairokni responsibility. Abono chwng condition swnam mano. Aboni bagwi ang koimung narogo chini press club ni bwkhaktwi, Korbuk press club ni bwkhaktwi, hasteni joto Kokborok koktwma thumnairok phaidi. Takhuk Birmoni Tripura ni mangkwthwi maya sak chwng obono twiwi kok sanai, khorang tisanai, government no pressure rwnai, government no request khainai, CM no request khainai, ADC ni CM no request khainai, political leader rok no request khainai, chwng tangwi maya wngna ba? Chini ADC government tong tong tongo. Chini montri tongo, chini MLA tongo, chini MDC tongo, tamni obab tong ba? Chini BDO tongo, chini SDM tongo, chini Tiprasani bisingo. Borok tini tang kha nangya wng, khoroksa Tiprasani dead body obtwi khe 14 din, 14 din maya wngwi tongmani. Abo takhuk Ranjit simino, nwng takhuk Omolya simino, paran borok simino phai chwng tini step nahna nango bo haiya. Borok bo tini bo media professional ya phano wngya wngthung bo. Bo government ni khoroksa officer wngmano. Bini bo chikon tei khe chubachu chini takhuk Birmoni ni mangkwthwino naituk manani bagwi belai khe samung chuknai. Aboni bagwi ang request khaio, chwng koktwma thumnai rok simi ya, social activist je samung khainai rok, politician rok, somajni bagwi samung khainai rok, NGOs rok norok swkangwi phaidi. O jaga o je Korbuk Press Club song, borok Birmoni ni mangkwthwino maya sak oro je camp khai tong phaio. Borok at least halo phati sile chana nangnai bele na. Oro twi manthok ya, kunu phan manthok ya. Jotono crisis, joto manwi tubnani hwnkha khe rwkha rwkha rwi hapung hatai kasawi lama himwi o camp o sokphaina nango. Borokno mai khopsa chanani bagwi bebosta khairwi maya hai chini Tiprasa officer rok. Abswk tolao kwlaiya chwng. Chwng Tiprasa belai khe maya gwnang. Ani kokno je jaga kunao tongwi norok khwnai tongnai rok, koktwma thumnai phano wngthung, officer phano wngthung, somaj semok phano wngthung, eba khe politician phano wngthung, norok phaidi. Spot o phaiya phano, Korbuk Press Club song spot o tongo. Borokno khoksa khoknwi chubai parani bororok, borokno mai khopsa chanani, kokni kok o jaga bo mairung ni bebosta, hati ni bebosta khai rwkha. Aswk bai no wng bwle. Jeswk maya sak, 10 din wngthung, 15 din wngthung, boni mangkwthwino tisai maya sak. Jate oro je samung khai tongnai rok, borok mungsa swk manthung. Borok hajira thangyawi oro je samung khai tongmani, borokni bagwi at least rega thangkha hwnkhe 200-250 mano. 200 taka le saro khaikhe borok tini o jaga o 25 jon samung khaimani, taini dino 50 jon samung khaino. 100 jon o jaga o labour rwkha hwnkhe sapta kaisa bai Sapta kaisa nangya phano chwng bini mang kwthwino naitukmani chances tongo. Wngwi mano bini mang kwthwi naitukmaya phano wngwi mano. Abo chwng kebo guarantee rwi maya. Phiyaba government yak rwkha hwnkha khe le, government o jaga o step naharkha hwnkha le, obo possible. Jotoni dead body no se nwng naitugwi tikhlai mankha. Twi kotorma aswk a twi Bangladesh o thangwi sogwi nai. Aroni dead body no naitugwi tikhlai mankha. Aswk ha kwbangma jagao hawi phobjakha. Buini jagani, buini amchaini mang kwthwino naitugwi tikhlai mano hwnkha khe, o je Kuaiphangni mang kwthwi hwnkhe nwng tangwi naituk tikhlai maya wngna ba? Nichoi mannai. Ani bagwi ang koyo government ni joto kuchuk ojoma rokno, norok no nasingjak kamini bororok, bini logi song, amchaini bororok, norok government ni bwkhaktwi step naharkha hwnkha khe Takhuk Birmoni Tripurani mang kwthwino naitugwi mannai. Bamni twi de bo. Naiya bo bwswk kuchukma. Jephuru phano kuwagwi phai totok phainani abo hai chances. Bwswk kuchuk wngkha bo naidi. Chwng thaching puila phaiphuru yang tongtwi tini nasikmani. Hwnwi mano hatai kwchar twi tabuk twi yorwi tongo, twi naidi. Bo jaga o jani Takhuk Birmoni ni dead body wngwi tongkha, bo chwng saimanya, kamini borok rok bo saimanya. Belai kirima singcha, jephuru phano kuwagwi mano bo. Ani bagwi ang bwskang phasing thangna nangya. Yang kamini borok rok sarik wngkha, sal hapkha, ani bagwi lengla lai tongkha. Yang naidi. Ani mwkhang kolomtwini bagwi belai kolomtwi lete petangjak. Oroni mangpili no phunuknani bagwi kisa ang oro selfie video. Naidi. Bwswk kuthuk oro. Belai uanama singcha. O bwswk kuchuk nai Daniel kubui ko. Naidi abo bwswk kuchukma. Jephuru phano kuwagwi phai totok phainani abo hai chances. Bwswk kuchuk wngkha bo naidi. Chwng thaching puila phaiphuru yang tongtwi nasikmani. Hwnwi mano hatai kwchar twi tabuk twi yorwi tongo, twi naidi. Bo jaga o jani takhuk Birmoni ni dead body wngwi tongkha, bo chwng saimanya, kamini borok rok bo saimanya. Belai kirima singcha, jephuru phano kuwagwi mano bo. Ani bagwi ang bwskang phasing thangna nangya. Yang kamini borok rok sarik wngkha, sal hapkha, ani bagwi lenglalai tongkha. Yang naidi. Ani mwkhang kolomtwini bagwi belai kolomtwi lete petangjak. Oroni mangpili no phunuknani bagwi kisa ang oro selfie video. Naidi. Bwswk kuthuk oro. Belai uanama singcha. O bwswk kuchuk naidi anel kubui ko. Oh my God. Oro markuk na. Aro slip khaio se kintu, dara. Ang oko. Ha, ha, ri, ri, mama, dekho. Oko jak na. Or tai ha kuak phailiya. Khara nangliya. Oro lila naro. Je kosto jaga no laikha. O kosto jaga o khaimaliya video bade. Lama se mwnwi thangkha teisa khe. Obo sudu se kuak phainani chances ble. Pocket o. Bising pocket o. Tei kaisa. Bamni twi de bo. Local borok rok se lengjago hwnkhe salo tangnani. Huma. Ma hwnna kwtal thang tong tamo. Tongo, tongo. Ta kaisa nono ang breaking news rinai da. Duita, duita dakbe. Duita ek dine no hoisa bai. Duita dakbe, nale sibo wngnai sibo khangraya. Khangra si romwi twi sa phaikha bro. Oh, khangraya. To wari deho sibo. Mari hoda hoda. Khangra hin tong ya khangraya bo. Khangra le twi khe bo hakoni. Abo sibo no bata. Sibo le khangra twi. Saimani ta. Hingke chini chibuk le ek sapta to toni no. Tongmano. Actually, abo naidi do, ha hortani, mane hortani bisingo yak robon kha, yak songna chengkha, bungbo hwnkhe no thwikya, haita miyani miya miya. Mongolbar bo thwima dino, o ha phobjakma dino. Borok to. Tunggu tisan thangma tukuni ta. Ayang tunggu tisan tadi ba, borok ma tukuni. Ayang tang thang ya, ayang tukuna ayang kos dilo. Ang sarsa tutu ko tutu ni ya. Oh, lila, lila na, lila, lila na. Lila na tikri tho. Bo lila bo, koi thang thang koi thang. Ha, kam. Hama mai thwi thang da. Tung hata hada na comment no hingke. Sir, kathang bwsa tei tam duni thangnai tong khaimya. Ba, nwng no tamo sa dwng dwng kasa saino. Ha? Nwng tamo sa dwng dwng kasa man. Aro tini hai lai sumani. Practice na ta. Da dikhe ta tini nokhoro. Je puila phai sini. Oh, je phai bong phaiya. Na simi camera khai. Kasa thang phaio. Homa, homa, batha gra sinai. Nwng laina khe lai sidi. Cholo, kuku, cholo, cholo, jao. Bwtha mai kha. Jotoni kuthuk lama kugo bono. Bwsa kai phikha. Nangina. আজকে আমাদের পার্টির সিপিআইএম শান্তিরবাজার sub division কমিটির তরফ থেকে আমরা যে প্রতিনিধি টিম এখানে এসেছি, এর আগে আমাদের পার্টির রাজ্য সম্পাদক, সিপিআইএম ত্রিপুরা রাজ্য সম্পাদক কমরেড জিতেন চৌধুরী, উনি ভিজিট করে গেছেন, ওনার সঙ্গে আমার কথা হয়েছে। তো উনি আমাকে বলছেন, "তুমি একটু গিয়ে দেখো।" এখানে এসে দেখে যে মর্মান্তিক যে বীভৎস ঘটনা, এই বন্যায় এরকমভাবে ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে, এটা ভাষায় বর্ণনা করার মতো নয়। সারা রাজ্যের সাথে আমাদের এই শান্তিরবাজার মহকুমায় 11 জন লোক নিহত হয়েছে ভূমিধসে। এর মধ্যে একজন এখনও উদ্ধার হয়নি, যাকে বীরমণি ত্রিপুরা। বীরমণি ত্রিপুরা সারা রাজ্যের মধ্যে একটাই ভূমিধসে যারা ল্যান্ডস্লাইডে মারা গেছে, এর মধ্যে বীরমণি ত্রিপুরাকে উদ্ধার করা যায়নি। এটা উদ্ধারের জন্য আমরা আমাদের অপোজিশন লিডার যেহেতু মানে বিধানসভার মধ্যে মুখ্যমন্ত্রীর সঙ্গে যোগাযোগ করেছেন, সাউথ ডিএম এর সঙ্গে যোগাযোগ করেছেন, আমরা আমাদের শান্তিরবাজার মহকুমার যে মহকুমা শাসকের নিকট আমরা দাবি রাখছি যে অতি সত্বর যাতে এই মৃতদেহ উদ্ধার করা হয়, তার পরিবারের হাতে তুলে দেওয়া হয়। এই পরিবারের যে ক্ষতি হয়েছে, এটা তো অপূরণীয় ক্ষতি, তাকে যাতে ইমিডিয়েট তাকে 5 লক্ষ টাকা দিয়ে তাকে সাহায্য করা হয় সরকারিভাবে, এই দাবি আমাদের তরফ থেকে আছে। সরকারি তরফ থেকে সাহায্যের ব্যাপার না, এখন অবধি আজকে দিনটা যদি ধরলে 13-14 দিন হয়েছে, কি বলবেন? আজকে দিন পর্যন্ত যে এই সময়ের মধ্যে এখনও যে উদ্ধার কাজের ক্ষেত্রে এখনও কোনো রকমের সেরকম উদ্যোগ নেওয়া হয়নি। আমরা দাবি রাখছি যাতে তাড়াতাড়ি যাতে উদ্ধার ইয়া হয়, কিন্তু এই বীভৎস ঘটনা তো যে এরকম যে পরিস্থিতি তৈরি হয়েছে, এটা যে সমস্যার সমাধানের জন্য উদ্যোগেরও সেখানে অভাব দেখা যাচ্ছে। সরকারের উদ্যোগের আপনি উদ্যোগের অভাব আছে, অবশ্যই সরকারের একটা ইয়ে আছে, এখনো উদ্যোগ সেভাবে নিচ্ছে না। তো কি দাবি রাখছেন আপনারা লোকাল পার্টির তরফ থেকে? আমরা শান্তিরবাজার মহকুমা কমিটির তরফ থেকে দাবি রাখছি অতি সত্বর যাতে এই মৃতদেহ, বীরমণি ত্রিপুরার মৃতদেহ উদ্ধার করিয়া তার পরিবারের হাতে তুলে দেওয়া, উপযুক্ত ক্ষতিপূরণের ব্যবস্থা করা, তাকে পুনর্বাসনের ব্যবস্থা করা এবং যে অবস্থা তৈরি হয়েছে তার জন্য দ্রুত ব্যবস্থা নেওয়ার জন্য আমরা দাবি রাখছি। পার্টির তরফ থেকে কিভাবে সাহায্য দেওয়ার আশ্বাস দিয়েছেন? আমরা পার্টির তরফ থেকে আমরা পরিবারের পাশে আছি, আর্থিক সাহায্য যতটুকু আমরা পেরেছি, আমাদের সামর্থ্য মতো সাহায্য করেছি, আগামী দিনে আমরা সাহায্য করব। না, তার মৃতদেহ উদ্ধার করার জন্য আপনারা পার্টির তরফ থেকে কোনো সাহায্য করবেন? মৃতদেহ উদ্ধার করার জন্য যদি আমার কাছে সাহায্য চায়, সেরকমভাবে আমরা সাহায্য করব। না, সবাই তো এখানে পরিস্থিতি দেখলাম, করবুক প্রেস ক্লাব এগিয়ে এসেছে, আমরা খুমুলুং প্রেস ক্লাব এগিয়ে এসেছে, এত দূর থেকে আগরতলা থেকে আজকে এসেছে। তো আপনারা তো লোকাল, কি উদ্যোগ নিচ্ছেন পার্টির তরফ থেকে? আমাদের পার্টির তরফ থেকে আমরা চেষ্টা করছি, যে পরিস্থিতি যেখানে আমাদের কোয়াইফাঙের যে পার্টি আছে, আমার পার্টির তরফ থেকে সবাই সহযোগিতা করার চেষ্টা করছে। যদি সেরকম সাহায্য চায় যে এইরকম উদ্ধার করার জন্য, হ্যাঁ, সবার সঙ্গে যুক্ত হয়ে আমরা এই সাহায্য করব। দাদা, আপনার পরিচয়টা? আমার নাম হলো আশুতোষ দেবনাথ, secretary CPIM Santirbazar sub division committee. ঠিক আছে, ধন্যবাদ।